Ӕрӕфы районы абон сарӕзтой цӕрджытимӕ фембӕлд. Кӕй цы тыхсын кӕны, уыцы фарстатимӕ бахатыдысты бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Хидирты Батрадзмӕ. Йӕ исӕнуатмӕ ӕрбацыдысты Цыкола ӕмӕ сыхаг хъӕуты цӕрджытӕ. Ахӕм ӕмбырдтыты администрацийы саразынц мӕй дыууӕ хатты. Арӕхдӕр адӕм ӕрбацӕуынц ӕххуыс райсынмӕ, зӕгъӕм, йе нӕниздзинад дзӕбӕх кӕнынмӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр горӕттӕм ацӕуын кӕй хъӕуы, ахӕм адӕймӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма бирӕ фарстатӕ вӕййы зӕххыты тыххӕй. Адӕм ма тыхсын кӕны районы ранӕй-рӕтты фӕндӕгты ӕвзӕр уавӕр дӕр. Ахсджиаг лыггӕнинаг фарстатӕм ма хауы, фӕсивӕдӕн куысты бынӕттӕ кӕй нӕй, уый дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ахӕм фембӕлдтытӕ цӕрджытимӕ дӕр. Конечно, уӕлдӕрдӕр фӕгъгъӕуй нӕхе райони хъауритӕ уойбӕрцӕ нӕ фӕуунцӕ, фал уӕлдӕр, конечно, фӕууй уони уонӕбӕл уони анхос нӕ фӕгъгъӕуй, ма уой туххӕй дӕр фӕдздзорӕн хецауади хӕццӕ, цӕмӕй нӕмӕ интерестӕмӕ фӕккӕсонцӕ. Образований туххӕй дӕр медицинӕ мӕнӕ зӕнхти туххӕй нӕхуӕдтӕ кӕнӕн, фал и мӕнӕ нӕ гъуддӕгти туххӕй ба алкӕддӕр сӕ хӕццӕ еумӕ косӕн, конечно. Берӕ фарстатӕ ӕрцудӕй, конечно, конд. Зонунцӕ сӕ ма сӕ. Фӕууй уӕддӕр ма дуккаг хатт дӕр ӕрбацӕунцӕ конд ка нӕ фӕууй, фал сӕбӕл архайӕн ма берӕ фарстатӕ ӕрцудӕй, берӕ фарстатӕ ба нуртӕккӕ как раз кӕбӕл архайӕн.